What do hedge funds think of technical analysis? Some of them love it and some of them hate it. テクニカル分析といえば、チャートの情報をもとに相場の動きを分析する手法。ローソク足の動きをはじめとして、水平線やトレンドラインなどのラインを引いたり、三尊やダブルトップなどのチャートパターンを探したり、はたまたインジケーターを使ったりと、その分析手段は様々ですが、一方で銀行やヘッジファンドなど莫大な資金を組織で運用している大口投資家と呼ばれる人たちや長年相場で活躍しているプロはテクニカル分析をどのように考えているのか。今回はテクニカル分析について語ったヘッジファンドマネージャーをはじめとする3人のインタビュー映像を紹介します。まずはこの方、コービン・コディルラ氏、JP モルガンを経て自身のヘッジファンドを運営していた方ですが、テクニカル分析を用いる上での必須となる前提条件を解説しています。次はこの方、30年以上のトレード経験を持つフランシス・ハント氏、テクニカル分析はなぜ機能するのかについて人間心理の観点から解説するとともに、後半では特に初心者の方が陥りがちなテクニカルインジケーターを使う時の間違いについて言及しています。最後はこの方、プロトレーダーとして活動する傍ら、機関投資家の教育活動にも携わっていたデイビッド・ポール氏、テクニカル分析を使っていく上でどのような姿勢で臨んでいくべきなのかが語られています。テクニカル分析に対するヘッジファンドマネージャーの視点に興味がある方はもちろん、テクニカル分析を勉強している、使っているけれどなかなか結果が出ないという方、今回のインタビューにはテクニカル分析を用いる上での重要なポイントが詰まっています。ぜひ最後まで楽しんでください。それでは早速一つ目のインタビューから見ていきましょう。What do hedge funds think of technical analysis?Some of them love it and some of them hate it. And I think you have to really specify what you mean by technical analysis. If technical analysis means optically looking at the chart and looking at heads and shoulders and stuff like that, it becomes very difficult to test. You see, you might look at this today and see it's a heads and shoulders, and in 5 years' time, you might see something completely different, maybe a cup with handle. What influenced you to make those choices, you can't determine, you can't test.So as long as the thing isn't, you can't write it down as a set of rules that, even a guy that doesn't speak English and sits in Mongolia can replicate, then it's not useful. So that's probably the way the group of people I belong to, the sort of systematic guys would approach the subject. There's obviously another set of people that say, well, it's more of an art than a science. And hey, if they make money,Who am I to deny another poker player's place in the sun? Yeah. So ultimately, that's the really great thing about trading. Regardless of how you manage to get that black number at the end of the year, that's ultimately all that matters. はい、いきなり重要なポイントが出てきましたけれども、この話の中で出てきた重要な考えというのが、言語化とルール化の重要性です。サンゾンとカップ&ハンドルの例でも出てきたように、何をもってサンゾンであるとかカップ&ハンドルとして捉えていくのか、それが全くの第三者でもわかるように明確に定義できなければ、その有効性を検証することすらできないというふうに言われていますが、この話については僕も完全に同意します。このチャンネルの過去の動画の中でもですね、自分なりの基準やルールを設けて自分なりの相場の見方を確立することの重要性や、過去検証やフォワードテストを通じて手法の有効性を検証すること、データを集めることの重要性についてお伝えしています。例えば先ほどのカップ&ハンドルの例、今このチャートにはチャートパターンとしてのカップ&ハンドルが描かれていますが、この青の曲線で書かれたお椀みたいになっているところがカップ、そしてこの赤の平行線で示されたところというのがカップの取っ手ですね、になっています。こういうのをカップ&ハンドルというふうに呼ぶんですけども、ただこのチャートですね、このように逆三尊としても見ることができるわけです。このように複数の形で解釈できるときはどっちとして捉えるのか。またこのカップ&ハンドルを見ると、ここがハンドルで、ここがブレイクアウトというふうに書いてありますけれども、こういうカップ&ハンドルとしては見れないのかであったりとかですね、ここをハンドルとして見るのであれば、ブレイクアウトはここになるんじゃないかとかですね、またはこれを逆三尊として見る場合も、こういう逆三尊として見るのか、またはこういう逆三尊としても見ることができるわけです。はい。で、この青の逆三尊のように見る場合というのは、ここがネックラインになるので、そうするとブレイクアウトはここになるんじゃないかとかですね、この1枚のチャートだけでもいろいろな解釈が考えられるわけです。なので、自分がテクニカル分析を行う時の基準とかルールをしっかりと持っていないと、チャートを開くたびに毎回異なる解釈とか分析をすることになって、結果としてトレードの成績もばらついてきてしまう。だから言語化ルール化することなしにはテクニカル分析の有効性を検証することはできないということを言っているんだと思います。そしてこの話というのはサンゾンやカップ&ハンドルのチャートパターンに限った話ではありません。ブレイクの判断をヒゲ先で見るのか、ローソク足の実体で見るのかであったりとか、
何をもってトレンド転換が発生したと判断するのか、そもそもトレンドが始まるタイミングってしっかりと基準を持って判断しているかとか、高値安値ってそもそもどこの高値安値を見ていったらいいのかとかですね、テクニカル分析を実際に使いこなしていく上では、自分なりに持つべき基準やルールというものが存在します。そうでなければ先ほども説明したように同じ基準で相場を見ることができなくなってしまいます。基準がないということはそこにはロジックがないので、ロジックに沿った統計的な再現性や一貫性が生まれないということになります。だから必然的にトレードの結果もばらつきやすくなってしまうということですね。では次に基準を設けるルール化するとはどういうことなのかの具体例を説明していきたいと思います。相場理論として有名なダウ理論の中に押し安値戻り高値というのがあります。今回は基準化、ルール化という点を強調して説明したいと思いますので、非常に簡単にこの戻り高値というのを例として説明をすると、戻り高値というのはこのような下降トレンドが発生しているときに最後の安値更新の起点となった高値のことを言います。そしてここをブレイクするとトレンド転換が発生する可能性というのが出てきます。押し安値戻り高値についてちょっとよくわからないという方はこちらの動画で詳しく説明していますので、とりあえず今はこの状態で続きを聞いてください。では実際のチャートを使ってこの戻り高値を探してみましょう。このチャートを見ていただくと下降トレンドが発生していることがわかると思います。戻り高値というのは下降トレンドにおいて最後の安値更新の起点となった高値でした。今最後の安値というのがここになってますので、これを元に戻り高値というのを探していくと、ここの高値でしょうか、それともここでしょうか、それともこの楕円線のロウソクの高値でしょうか。これら全部高値であることには変わりありませんから、どれも先ほど確認した戻り高値の定義に当てはまりそうですよね。ということで、戻り高値を特定するための基準がないと、毎回チャートを開くたびであったりとか、毎回違う銘柄や毎回違う通貨ペアのチャートを開いたときに異なる高値を戻り高値として見てしまうことにつながりかねません。ただこのように今スイングハイという高値を表示するようにしたんですけれども、戻り高値は必ずこのスイングハイという高値で見ていくという基準を設ければ一発でここが戻り高値だというふうにわかるわけです。ですのでここの高値をブレイクされるまでは何もせずに待って、ここの高値がブレイクされた後にだけトレンド転換を狙うようにするということができるようになります。ここにある高値とかは一切注目する必要はないんです。で、これだけでもチャートを見た時の解釈のばらつきっていうのがかなり限定されることになります。で、このような基準を設けた上で、じゃあどういう時に戻り高値をブレイクするとトレンド転換は起きやすくて、どういう時は起きにくいのかを検証していけばいいんです。そうして検証したものが皆さんの優位性、エッジと呼ばれるものになります。はい。ということで、まずは言語化、ルール化、基準を持つことの重要性というのが出てきました。続いて2つ目のインタビューを見ていきましょう。次はテクニカル分析が機能する背景として人間心理とその行動パターンの観点からの見解が述べられています。そしてその後にインジケーターを使う時の注意点の説明もされていますので、インジケーターを使って取引をしている方は特に注目してください。2つ目のインタビューについては1つ目より長くなりますので、まず投資で紹介して、その後に僕から解説をしていきたいと思います。Sure. Technical analysis, it works for me, certainly, but I've selected the elements that I believe work, and it does have limitations. What are the good sides of technical analysis that I use? Certainly patterns. So patterns capture the footprint and DNA of a crowd's response to a certain set of impulses. So you get news, it's either overhype or it's underhype, it's good or it's bad. Patterns continue to form, and people's human reaction to those patterns are generically always the same. It's quite incredible, that for me. That doesn't matter who the participants are in the crowd, but if we shout fire, everyone will scrum down at the door to get out. The fact that if we all jumped into two orderly queues and just rifled through the door, we could empty the cinema a lot quicker, does not change that people's emotional and psychological response will be wrong. And it doesn't matter if they're nuclear scientists and brain surgeons in the crowd. The emotional response and the psychological responses will be the same. And I often use in my trading, if you've ever seen a shark, we have the big sardine run in South Africa. If you've ever seen a shark going through a shoal of fish, it doesn't matter who the individual participants of that fish are, they create this lovely 2.5 meter tunnel around him. You know, he's the predator, and they're all moving and they're all hustling and they all know there's a shark there and they're all keeping a distance, but there seems to be this artistic, perfect pattern around him that is formed. No one person is coordinating this, but it's almost perfectly constructed. And this is the effect of crowd and an impulse, an effect, a danger or an opportunity.
Can we get this repeating time and time again? So patterns have a high probability of occurring. Generally, however, the best patterns are the continuation ones. So things that call turns can be incredibly profitable, but in most instances, things continue. So I place a greatest emphasis on continuation. はい、皆さんいかがでしたでしょうか。いくつかキーワードが出てきましたので、順番に見ていきたいと思います。まず一つ目なんですが、自分自身が機能すると信じるテクニカルの要素を選定しているということです。これ当たり前のように聞こえるかもしれませんが、とても重要だと思います。相場にはテクニカル分析の手法とか、何々理論とかたくさんありますけども、利益を出していく上で本当に必要なものって限られています。それらの中から有効性はもちろんのこと、自分の取引スタイルに合う合わないっていうところも含めて自分でしっかりと検証して、自分がワークすると信じるものを選んで自分の取引モデルを構築していくというプロセスそのものだと思います。そして二つ目のポイントというのが、人間の心理が特定のパターンを繰り返し形成するというものです。この部分についても個人的に強く同意します。僕が個人的にテクニカル分析が機能すると信じている理由もここにあって、それは多くの人が見ているからです。多くの人が見ることで特定のポイントに視点が集中します。例えばサポートラインやレジスタンスラインの水平線のライン際、トレンドラインやチャンネルといったライン際、節目となる高値安値といったところです。そして多くの人の視線が集中するところには必然的に注文が集中します。だからそういった多くの人の視点が集中する付近では反発や反落が起きやすいということです。この人間の心理が特定のパターンを形成するという部分をですね、もう少し掘り下げて説明をしていきたいと思うんですが、例えばトレンドが転換していくときによくある動きとしてこういう値動きがあります。このチャートの左側の部分を見てください。このような下降トレンドが発生しています。下降トレンドということは買い手よりも売り手勢力が優勢な状態が続いているということですが、ここで大きな反発の動きが発生して最後の安値更新の起点となったここの高値をブレイクされたとします。するとこの下降トレンドの終盤の部分で売り手として参加していた勢力、ちょうどこのあたりで売り手として参入してきた勢力の中には、含み損となっている勢力が発生するほか、この下降トレンドの序盤の部分であったりとか、こういった中盤のところからですね、売り手として参加していた売り手勢力の中にも、下降トレンドが終了して上昇トレンドに転換していくということを懸念して、手仕舞いを考え始めます。それまでというのはですね、このように高値と安値切り下げる動きというのが継続していたんですけども、ここの大きな反発によって、この最後の安値更新の起点の高値がブレイクされてますので、この高値と安値切り下げの動きというのが断ち切られたことになります。ですので、ここから以降は下降トレンドから上昇トレンドに転換する可能性が出てきたということになります。で、そういった手仕舞いを考えている売り手の人たちというのは、どういうところで手仕舞いしたいかというと、当然下がったところの方が嬉しいわけです。含み損を抱えている人にとっては、含み損が少し減ることになりますし、こういった下降トレンドのですね、序盤とか中盤から売り手として参加している人の含み益というのも、下がったところというのは含み益が少し増えることになります。ですので、このように再び価格が下がってきたポイントというのは、含み損を抱えた売り手勢力の手仕舞い、つまり買い注文。下降トレンドの初期中期からの売り手の利益確定の注文、つまり買い注文。それに加えて、これからはですね、下降トレンドから上昇トレンドに転換していくということを期待した新規の買い手の参入というのがこのあたりから入り始めますので、このトレンドの3波目というのは大きく伸びやすいという特徴があるんですが、これもできるだけ有利なところで手仕舞いたいという投資家の心理的な側面の表れというふうに見ることができるわけです。このように特定の値動きに対して人間心理の反応というのは一般的に同じになるので、相場には一定のパターンが現れる。だからテクニカルが機能するという考え方ですね。僕のチャンネルをですね、普段ご覧になっている方はご存知だと思いますけれども、僕の動画っていうのは投資家心理に焦点を当てた解説をしているものが多いんです。で、それはなぜかというと、テクニカル分析というのは人間心理そのものだという見方をしているからなんですね。ではインタビューの続きを見ていきましょう。次はインジケーターについてです。インジケーターを使って取引をしている方もいると思いますので、インジケーターに関する注意点が語られているこの部分も確認していきたいと思います。And there are certain aspects of technical analysis that I largely leave aside entirely and are critical of. I feel this is quite controversial as well. So I feel one of the key things people get introduced to in technical analysis, they get straight away taught indicators and they get taught moving averages. They get taught a variety of what I call the lagging category of derived lines. So essentially price data
which is the facts and the truth and the reading of the tick, is being de-emphasized. And often I find early traders will have, price chart here, and then 2/3 of the chart will be filled with 5 or 6 derived lines, which are essentially mathematical formulas placed on different points of the price data. And there's nothing predictive about that. But what tends to happen is people begin to make associations psychologically that there's a predictive element. In fact, most of the ticks up in the indicator will always be generated by first a tick in the price. So inherently, most indicators are lagging. And everyone will say, but you got the warning there. Retrospectively, when you move the point that you draw the line up on the indicator, it actually looks like it gave early warning. But only after the price data has moved it has it done so. So people get confused and they start to think the tail is wagging the dog. The price behavior is your best and should be your primary part of your analysis. はい。ということで、インジケーターについてのよくある誤解というのが説明されていたわけなんですけども、僕はですね、インジケーター開発者としての顔もありますので、インジケーターについては一加減を持っています。まずほとんどのインジケーターは遅延するという部分について補足をしていきたいと思います。まずですね、すべてのインジケーターというのは2つの分類に分けることができます。それが一時情報出力系と二次情報出力系というものです。一時情報出力系というのはどういうものかというと、これはローソク足の価格をそのまま表示するようなインジケーターです。例えば4本値という値がありますよね。始め値、高値、安値、終値、これらのことを4本値というふうに呼びますが、これを表示するようなインジケーターであったりとか、あとは他の高値安値の表示のインジケーターですね。例えば前日の高値や安値を表示するもの、20日間の高値安値を表示するもの、あとはスイングハイロー。スイングハイローは先ほどのチャート解説のところでお見せしたものと同じです。こういったものを一時情報出力系のインジケーターというふうに呼びます。では一方の二次情報出力系というのはどういうものかというと、これはローソク足の価格にいろいろな計算処理をしてその結果を表示するというものです。このタイプはトレンド系とオシレーター系の2つのインジケーターに分類することができます。トレンド系というのが皆さんもよくご存知の移動平均線だったりとかボリンジャーバンドというようなインジケーターです。で、オシレーター系というのはこれも有名ですけども RSI や MACD、ストキャスティクスといったようにチャートの下側の方にですね、通常表示されるインジケーターのことを言います。で、インジケーターというのはですね、中で何をやってるかっていうと、基本的にはこのローソク足の4本値と呼ばれるものを取得して、それに対して四則演算だったりとか、平均を出したりだとか、標準偏差を取ってみたりだとかですね、そういった様々な計算処理をして、その計算した結果を視覚的に分かりやすいようにですね、表示していると、こういうことをやっているわけです。ですので、トレンド系やオシレーター系と呼ばれる加工した情報を表示するインジケーターというのは、見やすさとか視覚的な分かりやすさを提供するというメリットがある一方で、リアルタイム性とかスピードを犠牲にしているというマイナス面があることは知っておかないといけない点です。先ほどのハントさんのお話の中で、尻尾が犬を振ってるかのように錯覚するという話がありましたけども、尻尾を振ってるのは犬。ローソク足が最も情報を早くキャッチできるインジケーターだということは忘れてはいけない事実でしょう。このようにですね、インジケーターを使うときに注意しないといけない点っていうのはあるものの、特に最初の頃はですね、ローソク足だけでチャートを見ていくっていうのはなかなか難しいと思いますので、インジケーターはあくまで情報を視覚的に分かりやすくする補助的なものとして使いつつ、すべての人が値動きをしっかり読めるようになるべきだと思います。さて、ここまでですね、テクニカル分析を用いる上で言語化やルール化の重要性、検証を通じて自分が使うテクニカル要素の選定といった点が語られてきたんですけども、最後にこれらすべての土台とも呼べる考え方について、この方に解説してもらいましょう。Now, there are some people out there that think technical analysis doesn't work at all. What would you say to that? Well, that's great. I have no problems with that whatsoever. We don't trade markets, we trade our beliefs about markets. So if those people have that strong a belief in that, then it'll never work for them, that's for sure. There are some very, very advanced esoteric theories in technical analysis that are quite difficult to put into practice in terms of a structured trading plan. But I don't know many people in the city that make decisions without actually having a look at some form of technical analysis, some form of elegant level. So I think that comment is quite misguided. And why do you think it works? We really don't know that something
is going to move up the page until it at least starts to move up the page. We can have all sorts of really, really flashy theories about value. There are many, I know a fellow who's lost his career as a fund manager based on a value trap. He bought this share because it was on a PE of 5, and he says this must be the greatest buy in history, and he bought a heap of them because they were cheap, and 6 months later they went bankrupt. So and he lost his company based on that. By putting together good fundamentals and some simple trend following tools, you can in fact push your hit rate up enormously. So I'm not saying that you need to do advanced GAN analysis or start to count Elliott waves, but just some simple technical patterns in shares with good fundamentals, and you can put yourself into a position where you're getting it right 75% of the time. If you're right 75% of the time, you're only wrong 25% of the time. That minimizes the clusters. So you'll find the journey is emotionally not that difficult. 相場をトレードするのではなく、相場に対する信念を取引する。ここで伝えられていることも、2つ目のインタビューで登場したハントさんが言っている、自分自身が機能すると信じる要素を選定して使っているということと同じですよね。ハントさんのインタビューのところでテクニカル分析と人間心理のお話っていうのをしましたけれども、相場の裏で何が起きているかって究極的にはわからないと思うんです。ただ 100% わからないにしても、こういうふうに考えると相場でよく発生する動きに辻褄が合いやすいとか、ある程度の確率で当てはまることが多い。だからそうなった時に取引を行えば、そこに優位性が生まれて、それが取引のルールになり得るといったように、自分なりの信念っていうのが必要になってくると思います。では何かに対して信念を持って相場で取引するにはどうしたらいいのかというと、最初のインタビューでコービンさんが語っている通り、自分なりにテクニカル分析を言語化し、ルール化すること、ロジックを持ってその有効性を検証し、一貫性を持った取引を行うことで、統計的な再現性が生まれ、再現できることが自信になり、自信が信念につながる。信念があれば、それがまた一本軸の通った一貫性のある取引を長期的に続けていくことにつながりますよね。そうしたプロセスが必要なんじゃないかなというふうに思います。相場をトレードするのではなく、相場に対する信念を取引する。この言葉をお借りして今回の動画を終了したいと思います。